Ilulissat timersortarfianinngaanniit malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Unammisut malinnaaffigisagut GSS aamma Nuuk. Muminnerminni målinik 12-inik nikingapput. GSS 20-nik isertitsivoq. Nuuk arfineq-pingasoraartoq. Takussavarput mumereernermi arsartunik taarseraaneq qanoq annertutigisoq piumaarnersoq. Kisianni soorlu GSS-ip målini Lili Elisabeth Lennert maannakkut isersimatinneqassamaalersoq. Muminnissaq sioqqullugu GSS-ip målinik Nivi Flyg assorsuaq paarsilluarpoq. Kisianni aamma tamatumunnga aamma iluaqutaavoq GSS-ip assersuisuisa målimiittuminnut ikiulluarnerat, kisiannili Nuup tungaaniit iserteriakkat ilai periarfissarujussuartut taasariaqartuummata, taamaattumik ukua Nivi Flyg asseriagarpassui ilaatigut kiserngorullugu straffit pingasut. Aamma assorpai. Mumereernermi Nuuk siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Unammisassi imminnut qungujulaannguarliuna aamma. Suu, GSS-ermiut ukua mumereernermi siulliuniartut. GSS-ermiuni nummer 20 kiatsilik Cecilia Sukoff. Aamma maannakkut mumereernermi arsaqataavoq, titarnerup killinganiippoq Aili Lukassen. Taava tamatumunnga isuata tungerpiaani Anja Heilmann. Talerpiata tungaani arsartinneqarpoq. Tunioraanneq sakkortungaarmat akorpallattarpaat. Nipitalerlugu. Nivi Petersen. Isertitsivoq. GSS-imi isertitsivoq nummer 14, Nivi J. Petersen. Pakaaseriarnissamut periarfissarsiorniarneq qanormita ittoq. Nuuk naammasseriarniarpaa. Aviana Kajannut isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Akuttuvoq aatsaat mumereernermi siullermeerluni Aviana Kajammaap isertitsisarnera muminnissaq sioqqullugu arsaqataangaatsiarsimanera eqqarsaatigigaanni. Ai. Tunniullaarunarpaa kamiatigut. Karla Dikam minutsini marlunni anisinneqarpoq. Andrea Heilmannilu uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. GSS 22 isertitsivoq nummer 3, Andrea Heilmann. Taamatut appakaatilersut pingaartumik isuaniit isertitserialersut tungaannut allerneq. Taanna aporsinermik kinguneqartoq. Taanna tassa kinguneqartinneqartartussaagami assammik arsarnermi inatsit taamatut aaqqitaagamik arsartartut illersorniarlugit. Straffeminutsingajalluinnarpoq. Aamma ilummut appakaattoq ajanneqarmat aamma una kinguneqartinneqarsimasinnaalluaraluarpoq. Christina V. Lange isertitsivoq. Allorarpallaarneragaavoq, allorarpallaarunanngikkaluarpoq. Suu. Assa. Vivian Petersen. Isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. GSS 33 isertitsivoq nummer 14. Sila taanna uani unammersuarnermi pissiutaa qummut pissiutaa isertitseriartoq akuttulaartoq aamma. Niuersartut tamarmiuleqqipput. Uani aatsaat allorarpallaalaarunaraluarpoq. Målinik 13-inik siuaqqagaluarlutik GSS-ermiut taamaattoq pitsanngotaalaarsinnaasunik eqqartuilaartuarlutik unammineq una ingerlappaat. Christina Vilange appakaalluarpoq. Angeriaaseq Radjanovic. Uani atorpaa. Tassa Jugoslaviaqarallarmat Zagrebimi unammisartoq. Radjanovic taamatut qaangeeriartarnikuummat. Taamatut una qaangeeriaaseq atserneqarnikuuvoq. Radjanovic pikkorisseruttortoq Fredericia KFUM Anders Dan Nielsenikkut, Mogens Jeppesenikkut Champions Leaguemi taasagaanni unamminikuuaat kisianni taamanikkut tassa Fredericia KFUM Zagrebimut ajorsarput. Noah. Hardiskersuissaa tupinnartarpoq. Akuttupput taamatut GSS-ip tunniussinersiortarneri. Dommerit tallitik kivingaalissavaat isertitseriarniarnermik pisoqarfiuallaanngitsumik tunioraannera Nuuk sivitsulermat tamatta nali qaangerlugu assersuisoqarpoq, taamaattumik titarneq qaangerlugu assersuisoqarpoq. Nuuk strafferluni isertitseriassaaq. Straffit pingasut isertinngitsoornikuuaat muinnissaq sioqqullugu. Siullermeerlutik uani unamminermi strafferlutik isertitsissanerlutik. Aamma taanna Lili Isabel Lennartip asserpaa straffit sisamat Nuuk unamminermi uani maannamut pissarsiarigaluarpai. Målmandinngissaqaat. Ilaana. GSS. Clara Nielsen tunniussilluarpoq Monika Olsenimut. NIH 12 nummer 5, Monika Olsen. Siumut tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq. Christina Vilange. Taamatut aallarluaraangami tassa unitsikkuminaatsinneqartarami. NUK 13 nummer 10, Christina Vilange. Tassa muminnermi arfineq-pingasoqaaqqaannarnikuullutik minutsit arfineq-pingasuunngitsut iluanni målit 13-it. Nuup angoreerpai. Iluatsinnaviikkatik muminnissaq sioqqullugu periarfissarsilluareernermi isertinngitsuukkat maanna iluatsillattaanerugaat. Ilunnguaq Rosengren isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. GSS 25-aartillugu. Nuuk maannamut 13-eraaqqasoq. Arsap tiguniarnerani suut tungaanut tikkuarniarnerluni Aappi Frederiksen. Nalornileraluaq. Aamma nammineq illarpoq. Aamma. Qummut tikkuaannarsimavoq. Aallaasai immaqa paatsoorsimavoq. Christina Maasit ammaappaa. Christina aallartilluartorujussuugami uani immikkoortup aappaani. Taakanngaanniit iluatsinnavivippaa Aviana taajummaap. Pikkoriffigisartigalugu taakanngaanniit isertitseriarneq. Kisianni taasariaqarsorinarpoq GSS-ip isersimaqqaartartuisa isersimajunnaarnerat. Ukua arsaarnerisa pitsaassaat sunniuppoq. Ukua Andrea Heilmannikkut, Najaja Heilmannikkut isersimaqatigiikkaangata, Aali Paneeraq Pedersenikkut isersimaqatigiikkaangata tunioraannerup sukkassusaa taavalu aamma tunniuteriakkat pitsaassaat taanna allaanerusarpoq. Aajuna minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Straffeqqilerput Nuuk. Suu. Kinguneqartinneqaranili. Tunuaniit kiataatigut tigummigatsiaramiuk. Oqarfigilaarniaruk. Paanini paannermut. Tassa corona matoqqatitsereersoq. Inuit isersimasinnaasut suli killilersugaasut unammisaqattaarnerit ingerlaqqimmata aajuna illuanut saareersoq aajuna tigummivaa. Tassa taamani corona pissutigalugu killilersuutit atorunnaariartorneranni kisianni suli inuit isersimasinnaasut killeqartut taamanikkut illuatungaani oqaloqatigiittut tusaasinnaaleriasaarlugit taama misigisaq immikkuullarittorujuuvoq. Kisianni takanna Monika Olsen ajoraluartumik akiorlugu paarlatsissallugu akornannut inneqarpoq Karla de Kamp. Nuuk straffertaasa tallimaat kiisami iserpoq. NUK 14-ertartut isertitsivoq nummer 6, Karla de Kamp. Seeqquminik ippigisaqarpasippoq. Nuummi ajoqusertoq neriuppunga annerusumik akornutigissanngikkaa. Aamma timimut sakkortusarpoq unamminerit ullut tulleriiaaginnartillugit nunatsinni unammersuariaaseq tassa taamaakkami. Tamatigut timimut sakkortusarpoq nunani allani unammersuariaatsit aamma attaveqaasersorneqarnikkut angallannissamut periarfissat pissutigalugit unammersuariaatsit allaanerupput ilaatigut sapaatip akunneranut ataasiaannarlutik. Ulloriinngikkunik unammisarlutik. Ammarluarput. Kisiannili Lili Isabel Lennert aamma målimi inissisimalluarpoq. Immaqa erininarserianngitsoq Kim Ostermann Petersen. Team timeoutimik piumasaqassagunarsuuvoq GSS-ip tunniusseriartarneri iluatsinngitsut mumereernermi arlaqaaluttorujussuanngorami. Aamma unammineq qanorluunniit målitigut nikiaffiutigigaluaraangat piumasaqalaartuaannartarami. Mumipput målinik 12-inik siuaqqallutik maannakkut 11-inik siuaqqapput. Nivi Høy Petersen. Aamma iluatsinnagu. Isertinnaveeqqagaluarlugu taamaattoq assersuinertik GSS-ermiut taanna pitsaasumik maannamut aquppaat uani mumereernermi arsarnerminni. Kisianni isertinngitsuukkat arlaqaalupput tunniussinerliornerillu. Christine assistiisa qassissaasimassanerpaat aamma. Karla Dikam isertitsivoq. Nummer 6, Karla Dikam. Målit nikingassutaasut quliinnanngorput. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Rebecca P. Lyberth maanna titarnerup killingani arsartinneqarpoq, aqqutissarsillualaavikkaluarpoq Anne Heilmann. Karen Lund Mølgaard taanna asserluarpaa. Naja Kissasseq piareerpasippaa taakku Kimmip. Allanngueqqilaarusulerpoq. Qanormita una. Uku unammisuusut pikkorissutsimikkut, sakkortussutsimikkut qanoq nikingaliutigalutik nalunngilluaramikku, taamaattumik una unammineq eqqissisimakannertorujussuarmik ingerlavoq. Eqqissisalaarpaat. Aap. Eqqissisimanerakkat ajuku eqqissisartippat. Tunniussaalernerat 23-neqaruarpoq. Tunngaluarpaa, sikkartussaagaluarpoq. Aali Paneeraq Pedersen. Taavalu Naja Heilmann maannakkut isersimaqataalerput. Qanormita malugitigissavaat. Andrea Heilmannillu inissisimasarfianut Pilunnguaq Sivertsen maannakkut inissinneqarluni. Tassa immikkoortup aappaani, aappaata affaa qaangiummat taarsiipput taamatut. Arlaqaaluttorujussuupput GSS-ip tunniussinerliorneri mumereernermi. Qanormita iliorniassappat. Aali Paneeqqap kamimmisigii qilersoqqaalaartussaagamigit. Taamaammat nalunaaqutaq unitsinneqalaarallarpoq. Nuummi aamma arsartut paarlaassimapput GSS-itulli. Iserteriagaq Aali Paneeraq Pedersenip asserluartorujussuuaa aamma una. Uparuarpaat. Allariaraluarpoq. Aap. Tassa. Isersimaqataasut allanngornerat tunioraannerup sukkatsinneratigut ingerlaannaq takuneqarsinnaavoq. Nuka P. Lyberthip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Allagarpallaanngikkaluarpoq. Arnannguaq Rosing. Nuummi maannakkut isersimatinneqarpoq. Taakku. Titarnerup killinganitta taanna assorsuusimakkavoq. Eqqaaleruttorlugu titarnerup killinganiittaraluarput angisuut oqimaattut nukittuut. Oqilavallaanngitsut. Oqilavallaanngitsut aap ilumummi aamma. Suu. Unali taamaammat tassami. Nuka P. Lyberth. Nukittullunilu oqilalluinnarpoq. Taamatut sukkasuumik saassussinermut tassaakkajuttarami isuani arsartuusut oqilasuut. Suu. Hans Jørgen Frederiksen isertitsivoq. GSS 27 isertitsivoq nummer 8, Ane Sofia Noah Frederiksen. Minutsit. Ai, ataatsit. Minutsit 11 sekundillu 35 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tulliullutik unammissapput Nuuk aamma Norsaq HC angutit unammineranni. Akortaapput. Aap. Saa. Ja, Heilmann, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Saatitsinngikkaluarluni kisianni GSS-ip tunioraattarneranut sunniutilerujussuuvoq, GSS-ip tunioraannera sukkatisissinnarlugu. Iligiinni allat, inissani allaniittut inissarsilluarnerat isertitseriarnissamut aallartilluartaramiuk. Mette Olsgaard tigummineqarmat. Nuuk arsamik aallartinneqarpoq, kukkuffiup nalaanit aallartinneqassaaq. Taava tassa ullumi unamminerit ingerlaqqippata Norsaq HC aamma Nuuk unammereerpata angutini tulliullutik unammissapput nalunaaqutaq arfinermut K33 aamma Nagdlunguaq arnat unammineranni, taanna unammineq pissanganarsinnaalluarpoq. Karla Dam isertitseqqippoq uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Nummer 6, Karla Dam. Artist taakku unammisussat Nagdlunguup K33 arnartaat maannakkumut marlunnik pointeqarput tamarmik. Ai, anu. P. Grønvold. GSS 29 isertitsivoq nummer 9, Panu P. Grønvold. Minutsit 9 sekundillu 20 amigaataapput. Qanormita una isumaqatigiissut aallaavigalugu tunioraanneq ingerlanneqassasoq Najaja Heilmannip ilisimatitseqarneratigut maannakkut ingerlaarlutik Atuallallugit aallartipput, tigummineqarpoq Panu P. Grønvold. Taamaattumik tigummineqarfiata nalaaninngaanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Inussat sisamat takutillugit maannakkut ilisimatitsivoq. Isuana assa. Aali Panuaq Pedersen. Una isertitaq inissilluangaasoq sakkortoorlu pimmat iligiinni tassa nuannaarutigineqarpaluppoq. Kiisamilu soriagassaanngilaq taanna isertitaq. Nivilli umilluunniit aamma ajornarsimissagaluarpoq. Saasukkaaq. Maja Heilmann, uani unamminermi. Pingajussaa isertitsivoq. Nummer 2, Maja Heilmann. Sisamassaat. Sisamassaat. Minutsit arfineq-marluk sekundit 35 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Qulakkeeqqavaa maannakkut GSS-ip pointinik marlunnik pissarsinissartik. Nico Olsgaard. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Minutsit arfineq-marluk målit nikingassutaasut taama amerlatigisut anguneqarsinnaanngillat maannakkumiit. Qularnaatsumik GSS finalimut annguppoq, tamanna oqassuunga. Kisianni ilimagisariaqarparput sukataarusussuseq allaanerusoq nassarlugu. Sapaatiupput finalimi Nuuk arsersuseq ilimagisariaqarparput. Una unammineq finalimut angutereernerani allannguisinnaajunnaarersoq pigami. Kisianni finalimut iserneq tassa iligiit kikkulluunniit unammigaluaraangata taanna piumassuseq allaalluinnartumik sukkut tikittaateqarsimanerpoq. Ila. Finalilertut isertarput sukataarusussuseq annertoorujussuaq nassataralugu. Ikumaneq taanna timimut aputtarami. Tunniutiinnarumannginneq. Angusaqarusunneq. Aali Panuaq Pedersen, isertitseraluarpoq Kuluk Pulak. Maannakkut isersimavoq. Ilaanni nalunaaqutaq sukkasoorujussuusarpoq, ilaannili nalunaaqutaq arriitsorusilertarluni. Suu. Paakittumik innaallagissiorfik immaqa sarfakilliulaarpoq. Allartigassaanasoralugu immaqa. Aap. Anisitaanialertoqarasoralugu. Namertileringajappoq dommer. Aamma una asserneqartoq assiisussap tungaanut ingerlagami. Pinngitsooratik aportussanngoreerami. Anisuk Pinnguaq Frederiksen isertitsivoq. Anisuk Pinnguaq ilimattaamminnik nilliagaangat aalami qiviartarpaat iliisa. Assut aamma oqilagami. Nummer 8, Anisuk Pinnguaq Frederiksen. Nuummi maannakkut aamma isersimatinneqarpoq Kulunnguaq Kleist, nummer 11 kiatilik. Taakkungaasiit apuuteriikatappoq. Suu. Nukaaka P. Lyberth. Isuaniittussaaleqingaarami immaqa titarnerup killinganiitippaat. Kisianni tassa taanna inuusuttuaqqani unammeqataasarallaramilu NSISMAF taanna pikkoriffigilereerpaa. Aap. Mika Olsgaard isertitseqqippoq, uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Nivi Flyve pissangatigisinnaavaa immaqa unamminermi unammilluarnerpaat toqqagaasinnaaneq. Immikkoortup siulliup ingerlanneqarnerani taamaallaat isersimagaluarluni takutitsilluartorujussuunikuuvoq. Aamma Nukaaka. Taanna isersimangaatsiarnera assigiinngissutaanianngikkuni. Nukaaka P. Lyberth. Nummer 10, Nukaaka P. Lyberth. Una qanormita, Ali Panaaq Pedersen. Taannali aamma Kuluk Kuutekkip asserluarpaa. Sikkersoq Jensen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Arsaarluaraluaqaaq. Aap. Niaqua, målmandip qinngarisaat taanna. Suu. Niaqua saneqquteeralaannguarlugu Sikkersoq Jensen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Tassa suli unammineq naammassinngikkaluartoq. Maannamut aqqanilinnik isertitsipput Nuuk. Muminnissaq sioqqullugu arfineq-pingasuinnarnik isertitsigaluarlutik. Isertitseriarneq pitsanngoriallatsippaat aappaatigullu immaqa Nivip paarlatsissimanerat kingorna taanna aamma pissutaaqataasinnaavoq. Minutsi ataasiuinnarpoq, sekundit 40 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Cecilie Søgaard isertitserusukkaluarpoq aamma. Karla Dikam isertitseqqippoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni. Nummer 6, Karla Dikam. Arfinileraartorpaaluupput. Titarnerup killinganiit iserteriagaq. Kuluk Kuutekkip. Asserpaa. Unammineq naammassivoq. GSS 35-raarpoq. Nuuk 20-raarpoq. Tassa mumereernermi aqqaneq-marlunnik Nuuk isertitsivoq. Muminnissaq sioqqullugu arsarneranut pitsaanerujussuarmik isertitseriartarnitik naammassivaat. Imminnut qujaffigereerpata uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq nalunaarutigineqassaaq. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaallu toqqarneqarpoq. Tassanilu tunniussissaaq Nagdlunguami ataqqinaammik ilaasartaq. Inequnartoq, asanartoq, illarnartoq, inequnartuinaartoq, anaanannguaq, Sofie Andersen, aqalaarallartoq. Pilluarneq. Uanilu unamminermi toqqagaavoq GSS-iminngaanniit nummer 10, Nukaaka P. Lyberth. Nukaaka arsarluaqigami. Arsarluarnerpaatut pissaanik Nagdlunguami ataqqinaammik ilaasortap Sofie Andersenip ukiorpassuarmi aamma ukiorpassuarni Nagdlunguami tapersersuilluaqisut. Qatanngutigiit timersullammassuit Ivarsenikkut arnartaasa ilaat. Aamma kinguaqarpoq aamma timersullaqqilluinnartunik. Unammisut uku malinnaaffigisagut naammassimmata tullii Norsaq HC Aasianninngaanniit kiisalu Nuuk aallartileriarpata Ilulissat Timersortarfianiit malinnaaneq ingerlaqqissaaq maanngaanniit atugaallalaariarluta.